कल शाम को मैंने एक वीडियो देखा जहाँ पे एक यूट्यूब बंगाली ब्लॉगर वो बोल रहा था कि वो जो वर्ड त्रिपुरा मालिक के, वो हमारे बुबागरा ने पहले स्टार्ट किया है। तो मैं आपको स्क्रीनशॉट भेजूँ, वीडियो भेजूँ। जब त्रिपुरा मालिक के আমরা বেঙ্গলি, আমরা বেঙ্গলি चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे, तब तेरा आँख, नाक, कान सबने काम करना बंद कर दिया था क्या? काम करना बंद कर दिया था क्या? आँखों ने देखना बंद कर दिया था? कानों ने सुनना बंद कर दिया था? मैं तेरे को स्क्रीनशॉट भेजूँ, वीडियो भेजूँ, हाँ, वीडियो भेजूँ। और दूसरी बात, जो मेरे कमेंट सेक्शन में आके मुझे बोल रहे हैं कि मैं ये वीडियो बना के बंगाली कम्युनिटी और तिपरासा कम्युनिटी में differences, so called differences create कर रही हूँ, तो जब वो बंदा दारू पी के हमारे बुबागरा को गाली दे रहा था, तब उसको याद नहीं आया कि अगर उसने ये वीडियो बनाया तो एक दो कम्युनिटी के बीच में डिफरेंसेस आ सकते हैं? तब तुम लोगों ने उसके कमेंट सेक्शन में जाके क्यों नहीं बोला कि तुम ये वीडियो बना के डिफरेंसेस क्रिएट कर रहे हो? जब हमने वीडियो बनाया तभी तुम लोग क्यों आए? Ang miya o kaisa video swnamya da, khangrai rokni bagwi hwnwi ang puila o no caption o swi rikha do, amo saboni bagwi video swnam swnamya. Tei se Kokborok bai sanani kok hwnkhe to chini borok simi se bujio, borokni borok khe bujiya bwlwi na, joto borok bujiya. Hai hwnwi ang wansa kok bai, mane Bangla kok bai no sao do. Hinkhe ah jaga o baksa baksa borok to emon babe hamya comment khaikha chini borok no ta. Tamono bujiwi je hamya comment khaikha ang kunu buji maliya. Baksa hwnkhe ha ha khe mwnwi react khaijak. Mwnwinai rokno ang sana muchungo ta, norok tamno buji mwnwi? Mane ang borokno reply rimani bagwi da mwnwi, na ani kok samani chaya bagwi mwnwi o bengaio na tamo? Naki norok borokni khikorok swlagwi chao? Mane ang kunu buji maliya, hinkhe aro kwbangma bongni borok to tabuk ano emno kwbangma hamya hamya comment khai tongo, borokni borok kwbangma inbox twi phaiba ano aswkno hamya hamya kutugwi tongo, aro bo comment o haino hamya hamya kutugwi tongo, buko masa phano to borokni comment o thangwi reply rinai kwrwi. Hinkhe baksa baksa borok hwnkha hinkhe Debbarma no ta chini borok bukung bara rok ano ebere hamya sajak. Sinal nwng wansa no hamjak, wansa kok rajak pho. Are norok video ni caption poriya da, haino se jatwi de norok sawi tong. Baksa baksa borok hwno, "O, tabuk ko masa reaction rikha bwla." Hinkhe ko tebo, tebo loi swrwng bai khe ta hinwi sao, are tam loi swrwngna, norok ni tam problem sadi. Riya hwnkha hinkhe bo, saya hinkhe bo, comment o phaiwi, message twi phaiwi, kutuk phaisinai. Mwsanani koilik bailik simi rwngo, reply khe rina rwngya. Hwnwi reply rikhe bo loi swrwngwi riphu, reply riya khe bo hai hwnwi kutukjago. Mane tamo nai norok? Asol khe chini bukung bara, chini borok se thik kwrwi. Kaisa no kaisa hamya sanani, kaisa no kaisa angkunani. Je sajak, je sanai borok rokno to norok jibono to reply ri manglak, nogo achuk twtwi haino kirijagwi simi tong sinai. Saglak buini ukulok ukulok simi buino nangsinai, khikorok tisawi buino haino sana simi mansinai hamya hamya. Reply to ri manglak, abar bui rikhe sasi sinai, sati naikha. Loi swrwngwi rio, loi swrwngwi, ali loi swrwngwi phano ri tongthung tobo ri khna le. Nang nungni chini borok se thik kwrwi, bokhorok thik kwrwi chini borokni matha se mogos nai mang se baksa baksa borokni tamno buji je comment khai, tamno buji, tamo kunu buji maya. Haino nang nungya, haino amtwi lete pete kok sana simi no sakai bo tangwi sa, buini loi swrwngwi sajak kota. Saya hinkhe bo content creator wngwi tongwi tamni saya, mwsa simi tongo, talik balik simi wng tongo hwnwi tamo nai norok, tamo nai, tamo naina muchung norok. Swkang bokhorogo decide khaina di, tamo khaina muchung, tamo sana muchung hwnwi. Nang nungyani. Haino lete pete kok simi sana manjak bai, tei kunu phano maya. Buko thala ani o video ni comment o aswk bongni borok ano hamya hamya kok sawi tongo, tamo masa phano reply rimaya sa norok nang sahos tongo hwnkhai. Nang nungyani haino bono lete pete kok sana simi se. Ang le reply phano rikha, ang borokni picture riya khe tamo wngkha ba, ang bo borokni bagwi kok sa, borok saimani se tongkha. Amoni bagwi no borok, borokni borok khangrai rok phai ano hamya hamya comment khai tongphai. Norok masa phano khomota to tong amtwi khe reply nani. Borokni aro thangwi comment o thangwi nang nungyani ulta polta comment khainai simi no manwi tongbai khe oro. Bokhorogo swkang wansugwi nadi tamo kok sana muchung, tamo hai khe bwtwi video no mane tamo no twi o borokno sana muchung. Bokhorogo swkang wansugwi nadi langkano haino video nai kheno ta wngdi. Video ni caption nai di, video last, first to last nai di, hinkhe se nwng buchina bwlasa nang nungyani. Ebre tamjani borok rok, ebre lete pete borok bwle.